Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Gurutta Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin kepada Gurutta. Madosa lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba de najampangiwi bali bere sellengnge. Lebih sukku na iya matenro bere sellengnge. Yang kedua, narekko ibaca akorangnge, de napaja mabbicara. Manenna matteru. Namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu." Narekko ibaca akorangnge, pekessingi batemmu marengkalinga, ammekkoko. Insya Allah, namaseko Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, madosa tau ellokeng ku Jokowi, narekko de napura mappassing. Ada apa, Pak Kapolsek? Saya pernah dari Pangkep, iya, berlanjut acara sampai singgah di Parepare, lanjut di Pammana, ku karo Tancung. Natahangnga polisi. Wih, antri. Wih, sisenna lettu koro. Waseng sweeping kade. Sudah vaksin, Pak Haji. Maka karena mu manukku pura tong divaksin. Maka deh, Pak Ustaz, weh. Ya, alhamdulillah. Pak, menengnge engka lebbi-lebbirna. Ye, menengnge engka lebbi-lebbirna, samanna lebbi madosa lao ko Puang Allah Ta'ala, na madosa ko lao ko Jokowi. Tapi ku de to massempajang, de engka diparessaki. Tapi narekko de mappassing, iparessa ko matteru. Alhamdulillah alladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa linuriyahu min ayatihil kubra. Summa urija ilas samawatil ula inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wahtada, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul adzim. Yang kami hormati bapak-bapak dari pejabat, baik dari sipil, TNI, dan Polri. Yang kami hormati seluruh jamaah peringatan Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. 1445 tahun yang lalu, nakajajiang iyawe egau'e ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita mengambil usaha, langkah untuk memperingati kejadiannya. Peristiwa ini diawali dengan ujian Allah pole ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk meningkatkan kualitas daripada imannya itu sendiri. Pattellung rupa tu modele'na riasengnge paccoba. Pertama, paccoba lao ri tau de'e gaga teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Dalam hal ini adalah orang kafir. Dan yang kedua, paccobai lao ri tau engkae pasikori-kori teppe'e sibawa sipa-sipa munafi'e. Dan yang ketiga, paccobai lao ri tau mateppe'e, tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Dan apa yang telah terjadi di bumi persada Republik Indonesia ini telah terjadi pada diri kita. Iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum ia melaksanakan dan mendapatkan perintah dari Allah, sebagaimana yang dibacakan tadi ustaz kita, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Yang pertama, ujian yang paling dahsyat, wa syaddal bala alal muslimina ura. Di waktu itu betul-betul puncak daripada bahaya dan bala yang didapatkan orang muslim, utamana lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sejak kecil, krisis moneter, alhamdulillah, Perancis bisa memberikan dari berbagai macam fasilitas-fasilitas daripada angkatan bersenjata kita. Tapi yang kita sangat khawatirkan sekarang adalah krisis iman. Dan ini yang menanda Islam yang ada di Indonesia. Magi, nasaba lennye'i pabbolo-bolo teppe'e. Hampir 2 tahun. Lennye' pabbolo-bolo teppe'e, Pak. Iye, uleng Ramalangngi degaga ceramah. Wengkalingai Pak Bupati ku Soppeng, wettunna hari jadi Kabupaten Soppeng, naponi dampakna corona. Luar biasa dampaknya kepada ekonomi kita, pada pengusaha kita, semua menjerit. Pakkateringnge degaga laku katerinna, nasaba degaga botting. Indo bottingnge de nalaku pakeanna, nasaba degaga to mappabbotting. Tendae de nalaku pattendae, nasaba degaga to mattenda. Lettongnge degaga penghasilanna tama, nasaba de naweddingnge mala lettong. Sisenna mereka maccarama, iyaro nasengnge denre Pak Bupati, upattongeng, tapi engkami nallupai yang mendapatkan dampaknya daripada corona ini. Nengngerangi makkeda, namu ustaz e nakenna to dampak corona. Tabayangkan ya Pak, tahun riolo 56 masiji ujangki selama bulan Ramadan, tidak ada yang terjadi. Tapi alhamdulillah, makkokkoe sudah penuh jadwal bulan Ramadan, mamuari kasi dena pole si la corona. Ikuti agama Anda. Magai madodo-dodo ki teppe'e. Ya apa idi ku bangsa tamaneng ke hadir e, ya ku dui-dui maddatu juta mi tasalai agamata, saya kira tidak akan mangkir dari agama. Kenapa? Tabbulu makessing pabbolo-bolo teppe'e. Iyana perluna kepada anak-anak kita, syukur ladde ka, Pak. Ya, saya sudah yang kelima kalinya Isra Mi'raj, peringatan Isra Mi'raj di Kabupaten Wajo ini, dapakku mita anakta massumange, tettong, massalawa, dan salat berjamaah secara bersama-sama. Dan karena inilah menjadi kekhawatiran kepada kita. Anak-anak di masa depan, polei pappasenna Nabitta. Sayati zamanun ala ummati. Engka tu matu nengka seddi wettu napolei ummakku. Imonrikku naseng Nabitta. Narekko meloi lennye sellengnge ilalenna tu kampongnge, ciri yang pertama, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Korangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Tidak ada yang bisa membaca. Ini yang terjadi, Pak. Taddampengengnga, Pak. Kira-kira saya pernah diundang memberikan nasihat perkawinan di Kabupaten Wajo. Tapi mabela-bela pole ku kotae. Iya nasuro pakawingi anakna. Iya to nasuro mabbere nasihat perkawinan. Wettunna ro engka calon botting oroanewe. Abiasakku iya pa usuro yolo baca-baca sura-sura pendek. Iya. Iyaro wettue usuro iya anakta calon bottingnge, maka anakna calon mempelai, uteppuni asenna. Aja nupudangi asenna. Makana untuk mendapatkan berkah daripada pernikahanmu ini, lebih awal saya mengharapkan kamu membaca suratul Fatihah. Takkajenne, Makkeda ro pakkarawai, bacani Fatihah, kede aga je? Makkeda alhamdu, makkeda de wapalai. To Wajo, Pak, to Wajo ya. To Wajo. Iya, namu Al-Fatihah itu nafalai. Kenapa? Karena ini orang tua. Iya. Seakan-akan tidak ada peranan kedua orang tua. Uppanna na engka to matoa, Pak. Punnai ana, de nengka naleppa-leppa ili lappagguru anakna mangaji. De namelo mongkosori anakna naripagguru mangaji. Naluru mate, pemmali tama suruga. Innama amwalukum wa auladukum aduwwul lakum. Wija-wijammu, waramparammu mancaji bali manengngi. Naudzubillah. Dende nakko ka dua mabbere jamae, engka kasi pole pallawangetta, betul-betul apakah tidak mengerti atau memang makurang-kurang jampa mettommi ha? Iya. Ada tadi, saya akan berikan contoh. Maddampeng loka pole mimbara. Wani takabbere, yakkai duai limatta. Indo limatta, tiawana loe-loe daccurie. Limatta ipagoloi ku kibelae. Allahu Akbar. Iyaro lima abiota, tiawana he susutta tapesse atitta, na aja nakadilimpeni. Pura iyaro loki roko, yakka si limatta. Menre si limae. Allahu Akbar. Ini yang mana? Rata-rata air. Kembali lagi, yakka si limatta. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. De nawedding kedo-kedo limatta. Kemudian ruku. Mega ladde onna. Allahu Akbar. Topi apa tak? Kamu salah. Inna munafiqina, tau munafiqe, daripada tau sempajanna, makkutu-kutu apa tu ni? Sisenna rokoi. Allahu Akbar. Sisenna makkeda, "Sami Allahu liman hamidah." Engka pole sempajang to makko. Kenapa tidak ada tumakninahnya? Ya, ko pole ki roko, kembali berdiri tegak, kemudian mengangkat lagi turun. Tapi engka siapa namanya? Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Selamat pagi. Nagoya limanna. Wekka tellungnge manudesu mappake itu membatalkan wudu, membatalkan salat. Tapi lebih-lebih, ha. Ya, ko pole ki, nanti tettong. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Fawailul lil musallin. Iyaro kursus sebentar, tapi betul-betul bermakna. Hanya karena tidak ada perhatian kita dalam melaksanakan. Iyana perluna, tolong kameraja, sarekkuammengngi naitambah-tambahi paddissengetta. Terima kasih. Man shalla sholatan. Nigi-nigi tau massempajang seddi sempajang. Sempajang apapun. Fa ahsana wudu'ahu. Yang pertama harus diperhatikan, tara laloi napakessingi batena majjenne. La salata liman la wudu'a la. De gaga sempajang, de nasa sempajanna tau de namakessi batena majjenne. Wala wudu'a liman la tuhra la. Na de naritarima jenne'na tau de namakessing appepaccinna. Iyanae, ya, terlalu banyak. Namo appepaccingnge cemme junnu e, de topa napahangngi. Cara-carana mappalesang hadise e, de mopa. Jaji ku tau majjenne, wudu itu adalah bahagian daripada salat. Harus diisi dengan doa. Salat artinya doa. Jadi ku ibissai limatta, Pak, mustaqbilal kiblah. Usahakangngi narekko majjenneki angoloki ri kiblat, Pak, biasa memang iyaro. Tapi tempat wudu tidak mengarah ke kiblat karena situasinya. Ibacai, "Bismillahirrahmanirrahim." Eh, Puang, lona kasi mangolo lokka ridi, engke limakku he, jakka mabiasa mabbalu ku pasae, napatiti litere. Eh, Puang, engke limakku he, jakka mabiasai kasi mattimba-timba gaba, nagetti-getti timbangangnge. Itu ke pada engka gaba kue. Iyana mega ladde wita, Pak, la ilaha illallah, pada engka gabae. Iya to matopa naro ka mattimba gaba, na bukesso. Bosi-bosi, sentere dodong. Dia kamana dia punna? Elo iya. Iya ko engka pura majjenne, na lesu paimeng mappakkuro, iyana yasengnge jenne mappettu. Yasengnge jenne temmappettu, narekko purani lelo doang, de'na nafakkoli paimeng iyaro gau'na. To mattalimammo, "Eh Puang, loka mangolo lokka ridi, rigau engkana mapaccing iya wetemukku, eh Puang, mabiasa ucurita jana padakku rupa tau, mabiasa upitanna pajakku rupa tau, tapaccingi Puang, nainappaka mangolo lokka ridi." Naissai sininna rupatta iya maneng, eh Puang, tennapodo tapaccayyangnge, eh rupakku, mangolo lokka ridi. Mata, temu, dan semua yang ada di muka kita. Ibissai sining lima atautta, eh Puang, tennapodo tawereng sura amalakku, nasaba lima ataukku, aja tawereng sura amalakku, nasaba lima abioku. Naibasai, ibissai saretta, passeppuni monri. Eh Puang, tennapodo tawerengnga accino-cinongeng. Ri esso de'na gaga accino-cinongeng tamati, sangadinna manyameng penedditta tu, narekko puri sepu-sepu sare'e, isapui dacculie, eh Puang, tennapodo tacakkariangnga parengkalingaku, mengkalingai pangollita tama. Puang, tennapodo pakkasse'i patangkajeku, lete ri setengngi siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Insyaallah, tamaki massempajang, kita akan khusyuk. Kenapa? Mulai dari berwudu, maringerrang memeng lao Puang Allah Ta'ala. Nabaca dende ustaz, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatin khashi'un." Dukcapil untuk mengurus kartu identitas anaknya, cukup melalui sekolah. Jadi, kami sudah rapat dengan para kepala sekolah. Kepala sekolah menunjuk satu orang perwakilan untuk menguruskan semua muridnya yang ada di sekolah untuk menerbitkan kartu identitas anak. Jadi, kalau ada permintaan dari guru-guru terkait KK, fotokopi KK dan akte kelahiran, termasuk yang tidak ada akte kelahirannya. Jadi, kami memberikan kewenangan kepada sekolah untuk menguruskan, ya, dokumen kependudukan anak-anak kita. Supaya mudah-mudahan tahun ini, kalau tahun lalu baru beberapa sekolah yang kami sudah selesaikan, dan mudah-mudahan tahun ini 40 sekolah yang sudah kami rapatkan, itu semuanya bisa selesai. Yang kedua, yang meninggal itu juga tidak perlu ke kantor. Jadi, kami memangkas birokrasi, cukup melalui imam lingkungan dan kepala lingkungan. Ada dokumen diminta, itu dikirim melalui admin. Nah, ada nomor admin yang sudah kami buat. Dulu waktu masih Pak Sekretaris Capil, Pak Idrus itu yang membuat adminnya. Jadi, akte kematian kami terbitkan. Nanti juga kalau sudah selesai, aparat kelurahan dan RT yang mengantarkan ke rumah Bapak Ibu semuanya. Kemudian, kami juga sudah MoU dengan puskesmas. Ada tiga puskesmas di Kecamatan Tempe ini yang lahir. Yang lahir di puskesmas itu kami terbitkan akte kelahiran. Ya, tidak perlu Bapak Ibu mengurus. Kami sudah ada MoU. Nah, nanti ada tambahan permintaan data, itu diuruskan oleh puskesmas. Karena pengalaman kami di 2021 sampai dengan September itu ada 745 kelahiran anak, sementara yang mengurus itu tidak sampai 100. Jadi ada kurang lebih 600 yang lahir tapi tidak mengurus akte kelahirannya. Jadi kami mengambil inisiatif, ini laporannya puskesmas, puskesmas yang menguruskan melalui admin yang ditunjuk oleh kepala puskesmas. Kemudian kami juga sudah melakukan MoU dengan KUA. Jadi KUA, setiap orang yang menikah yang sama-sama orang Kecamatan Tempe, yang penting sudah bisa menentukan di mana akan tinggal setelah menikah, langsung kami cabut KK-nya di KK perempuan dan KK laki-laki, kemudian kami satukan, menerbitkan tiga KK baru dan KTP baru dengan status sudah menikah. Pengalaman kami, ada yang sudah punya anak, status KTP-nya masih bujang. Nah, ini yang persoalan. Nah, sehingga kami sudah MoU dengan KUA, semua yang menikah itu langsung kita buatkan KTP baru dengan KK baru. Ini yang ingin kami sampaikan. Dan terakhir, terkait dengan vaksinasi, bahwa di Tempe ini, alhamdulillah, sisa 4% warga yang belum divaksin. Dari 100% sudah ada 95,99. Data itu data hari Jumat yang lalu dan mungkin hari ini sisa kurang lebih 4%. Dan anak-anak sekolah SD yang sudah divaksin itu sudah lebih 2.000. Ya. Walaupun masih banyak yang belum vaksin, jadi kami meminta kepada Bapak Ibu semuanya untuk mendaftarkan anaknya agar divaksin di sekolah masing-masing. Kami sudah membuatkan jadwal setiap sekolah. Kalau ada siswa yang atau murid yang mau divaksin tapi tidak ada jadwal di sekolahnya, silakan hubungi kami, bisa hubungi juga Pak Kapolsek, nanti dijemput, dibawa ke tempat vaksinasi. Jadi, ini program yang sudah kami rapatkan bersama, sehingga kita berharap. Orang, ya. Tujuh orang ini semuanya orang-orang pilihan yang mewakili kita dan siap membantu kita semua. Jadi, tenyaku baca laleku, kami harus tetap berkoordinasi dengan teman-teman dari Dapil 1 Kecamatan Tempe. Karena kenapa? Karena keputusan yang kita ambil di DPR itu merupakan keputusan kolektif kolegial. Ya, de' naseddi mi tau mala keputusan. Jadi, alhamdulillah, kami bertujuh tetap, apa, koordinasi manakala ada hal-hal yang patut kami perjuangkan. Bapak Ibu yang kami hormati, tentu menjadi harapan kita semua, apa yang diceramahkan tadi oleh Pak Kiai, tentu ini menjadi tanggung jawab kita semua, terutama kepada anak-anak kita yang selama ini sudah dijauhkan, yang seolah-olah sudah dijauhkan dengan agama. Karena kenapa? Karena kita tahu bahwa sekarang anak-anak kita sudah ditradisikan untuk memegang HP. Ye biasa, yaccang anak-anak e makkatenni HP. Makkukke dengan pola yang terjadi karena adanya corona, ya, sehingga pola itu dirubah, sehingga pembelajaran secara non tatap muka, hanya lewat HP, maka anak-anak kita diberikan kesempatan untuk belajar lewat HP. Nah, inilah dibutuhkan juga perhatian daripada orang tua untuk senantiasa menjaga anaknya, bahwa jangan sembarang yang dilihat dalam HP itu sendiri, karena banyak hal-hal yang bisa menimbulkan kekurangan moral daripada kondisi yang ada di Supaya kesatuan dan persatuan bisa terwujud, baik dari kalangan orang tua, dari pemerintah, dan utamanya anak-anak, dan lebih utama lagi kepada majelis taklim yang bisa terbina dengan baik. Ini ada usaha kebersamaan yang selalu dibangun, mulai dari awal sampai pada akhirnya nanti, insya Allah. Ya. Saya kira demikian, ya. Alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena terselenggaranya peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Jannatul Firdaus. Meskipun hujan, alhamdulillah, antusias jamaah dan masyarakat BTN Pepabri dan sekitarnya begitu antusias di Masjid Jannatul Firdaus dalam memperingati peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seperti apa yang kita lihat tadi, mulai dari apa yang disampaikan oleh Pak Kiai, yakni Gurutta Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan beliau bisa kita aktualisasikan dalam kehidupan kita dalam sehari-hari, dan insya Allah, Allah akan memberkahinya, memberikan pahala yang berlipat ganda di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan begitu pula yang hadir tadi, yang pertama, meskipun Pak Bupati tidak sempat hadir dan diwakili oleh Pak Camat, kemudian Pak Kapolsek, kemudian yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Wajo, yakni Bapak Haji Sudirman Meru, kemudian Lurah Takkai atau yang mewakili. Alhamdulillah, sempurna adanya kegiatan Isra Mi'raj di Jannatul Firdaus tahun ini, insya Allah. Syukur, alhamdulillah, kita ini selesai dengan baik ini. Di atas kerjasama semua anggota, mulai dari jemaah-jemaah, semuanya. Kami berterima kasih atas, apa namanya, kerjasamanya semua, sehingga acara Isra Mi'raj bisa berlangsung dengan hikmat dan bisa berlangsung dengan sukses. Terus bagaimana dengan hikmah kita dengar dari Pak Kiai? Ya, hikmah dari Pak Kiai sungguh besar. Sungguh bermanfaat, berguna untuk kita semua. Iya, supaya kita bisa terapkan apa yang nanti kita biasa, yang Pak Kiai tadi bilang. Iya, makasih. Iya. Ya, namanya, Bu? Nama saya Ji Kartini. Iya. Saya jabatan di sini sebagai sekretaris, apa namanya, Majelis Taklim Jannatul Firdaus. Iya. Kasih. Mungkin ada harapannya ke depan untuk kita? Ya, harapan saya mudah-mudahan dalam cara hari-hari begini nanti kita dapat mensukseskan kembali dengan baik, bagaimana bisa kita dapat menciptakan kerjasama yang baik, yang lebih bagus semua antara kita semua, antara sama. Kami hadir bersama dengan pemerintah Kecamatan Tempe, Pak Kapolsek Tempe, Pak Camat Tempe, mewakili Bapak Bupati, hadir di tempat ini menyaksikan proses pelaksanaan peringatan Isra dan Mi'raj. Kami anggap sebagai peringatan yang sangat sukses, di mana kegiatan ini dapat berlangsung dengan baik, ya, tanpa, apa namanya, tanpa ada gangguan. Anak-anak turut serta, tetapi tidak ada keributan sama sekali karena anak-anak sudah dibina akhlaknya di masjid ini. Jadi tentu kami selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo sangat mengapresiasi pelaksanaan kegiatan ini di Masjid Jannatul Firdaus di BTN Pepabri Sengkang. Mudah-mudahan hal ini dapat berlanjut terus sehingga pembinaan keagamaan di masjid ini dapat senantiasa ditingkatkan sebagaimana apa yang menjadi tema yang ditetapkan pada pelaksanaan peringatan Isra dan Mi'raj di Masjid Jannatul Firdaus, BTN Pepabri Sengkang. Semoga hal ini membawa berkah untuk kita semua. Alhamdulillah, kami mendapat oleh-oleh yang bisa kami bawa ke rumah. Mudah-mudahan ini ada berkahnya. Ya, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.